bura mar ODM e bade mabusia ochikore mabor kod romo michano bagi e bomano kiny romo midhitelie kod gavana ma Siaya James Orengo, seneta ma Nairobi Edwin Sifuna kod seneta ma Vihiga Godfrey Osotsi. Kaka Ifinya Kidilero giwacho ni ogai mar ODM maging'eyo en mano Oburu Oginga kendo mano ema gibiro luwo yo mare. Ifinya Kidi miyowa mathoth. E kinde twak margi kod jofwambo, jokanyo mag duond bura mar ODM e kaunti ma Busia owuok mager kendo wito oko paro mar bago romo mar duond burano e boma ma Busia. Romo makamano ichano bag kiny kotele kod gavana ma Siaya James Orengo, seneta ma Nairobi Edwin Sifuna kod nyawadgi ma Vihiga Godfrey Osotsi. Giwacho ni onge duond bura mar ODM machielo maging'eyo kopogore kod mano mane mosenindo Raila Odinga noweyogie. Mimi nataka kuambia hao waheshimiwa wenye wamepanga hiyo mkutano ikue kesho. Sisi hatuna chama inaitwa ODM asili, hatuna tangawizi, hatuna chameleon. Sisi tunajua baba Raila Amolo Odinga alituacha kwa chama cha ODM. Na alipoenda wakachukua ndugu yake youth leader Senator Oburu Odinga. Hiyo chama enye Sifuna iko, hiyo ni lemon, hiyo si machungwa, hiyo ni chungu sana. Haitujui, hiyo ni ndimu. Hakuna mkutano kesho ambao wamama wataenda kuhudhuria. Tena naweza kusema ya kwamba hapa kwa Busia County tuna chairman mmoja ambao ni Wonya Lego, Paul Nyongesa Otuoma. Huyo ndio chairman wetu ambao angetuambia twende right tungeenda, na hajaongea hata hajui. Hiyo jambo ambao Sifuna na Orenga analeta hapa wapeleke kwa makaunti zao, kwani wanaishi wapi? Gimedo bende ni nitie jokanyo mamoko mag duond burano mabagoromo manyalo kelo pogruok kod tungni e duond bura mar ODM kendo rocho chenro mag duond burano pachuka. Sifuna ni secretary ambayo tulikuwa tunaheshimu, but mimi namuomba awache ku create factions kwa chama ya ODM. ODM is the largest party. Na ODM ikianza kuwa na factions, they are weakening the party. And we cannot allow the party to be weakened because sisi mahali tumefika kama chama ya ODM mahali baba aliacha, ikiwa na factions alafu ikuwe weakened, tutarushwa kule nyuma tena tuanze kungangana vile tulikuwa tunangangana. Let them solve their differences as leaders such that sisi kama viongozi hapa chini tuwe na kasi rahisi ya kuunga chama mkono. Jatendra were duond bura mar ODM bade mabusia Austin Juma wacho ni girito gino maogai mar ODM Oburu Oginga biro wacho mar ni mano eyo magibiro luwo. Juma bende okwedo chal mar tiyo marach gi rawere moloyo techwalo lweny. Tumeambiwa kwamba wamejaribu kuuzia vijana wengine uoga. Wengine wanawaambia siji watengeneze mambo ya violence. Sisi kama vijana tutaki mambo ya violence kesho. Na kama kuna mwenye anapanga kutumia vijana kwa mambo ya violence, sisi tunakemea huyo jamaa kwa sababu sisi vijana tunataka amani, because Raila never taught us violence ya kila siku. Baba taught us kama kuna issue, people sit down amicably and resolve their issue. Mage timore kodong mana seche matin ne romo makamano ka jokanyo to makochung motegno ni ok gibi yuoro romono. Ifinya Kidi, Ramogi TV. Komiti mar keto e tim report mar NADCO oduoko jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna kagiwacho